se lapsen on. Siis kui sätid ennast saab. Ma arvan, et see minu album on võibolla selle poolest eriline, et ta on selline sükkene esimene nii-öelda album, kus 80% lugudest on kus minu enda kirjutatud või siis pärit minu perekonnast. Ja ta on selline hästi isiklik ja sükkene hästi mõtestatud plaat, et ma olen üritanud sinna igasse loosse panna sisse mingi täiesti oma ette eraldi seisva teema, et millest rääkida. Ma usun, et see teeb selle plaadi võibolla eriliseks. See aasta on, ma arvan, nagu iga aasta jälle palju tugevaid nominente, et ma nüüd ei oska konkreetselt oma nii-öelda lemmikut siin välja tuua, et ma usun, et kindlasti Iiris ja Vaiko võtavad mingid auhindu ja kindlasti ma arvan ka Põhja-Tallinn, siis ma isegi loodan äkki võibolla ühe noppida, kuigi ega selles mõttes auhindade pärast mina nagu mussi ei ole siia maani teinud. Aga ma usun, et eks nagu Eesti muusikatase on nagu minu jaoks viimastel aastatel jälle ülesmäge läinud, et nii on ka kõik nominendid, ma usun, tugevad. Tegelikult ma arvan, et ma läheksin hea meelega kõikide nende nominentide kontsertitele, et ma olen siukene poliitiliselt korrektne. Aga võibolla viimasel ajal ma olen hakkanud rohkem kuulama just nagu epliku, Vaiko epliku muusiku, olen natuke rohkem ennast just viimase aasta jooksul kurssi viinud. Võibolla tema kontsertil ma ei ole käinud ka, et võibolla läheks siis Vaiko kontsertil. Ma arvan, et Pääsuke ise loomustab Eesti selle aasta muusikat ja milline värv, mul oleks loota, et sinine.